Ӕрӕфы районы фӕндӕгтӕй иумӕ ӕнӕ цӕстысыгӕй бакӕсӕн нал ис. Лӕбырдтыты аххосӕй ныппырх ӕмӕ йӕм саразынмӕ дӕр не вналынц. Зӕхх йе змӕлдӕй нӕма банцад. Афтӕмӕй та ацы фӕндагыл бафтӕн уыдис Мацутӕ ӕмӕ дарддӕры хъӕутӕм. Шофырты ныр бахъӕуы иувӕрсты ацӕуын, фӕлӕ хурӕй фӕндаг дӕр ӕдас нӕу. Ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Фӕндаджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕм кӕд бавналдзысты, уый райтасыны тыххӕй бынатмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Тыхджындӕр къӕвдатӕ куы рацӕуынц, уӕд ацы фӕндагыл бынтондӕр азмӕлӕн нал вӕййы. Фӕндаджы уӕлцъар афазтӕй 100 метры дӕрддзӕгыл. Байгом ӕй кодтой цалдӕр азы размӕ, фӕлӕ къорд рӕстӕджы фӕстӕ фӕйнӕрдӕм атыдтытӕ кодта лӕбырдтыты аххосӕй. Хӕстӕгдӕр цы хъӕутӕ ис, уыдоны цӕрджытӕ ныр дӕр ма ацы фӕндагимӕ баст цау тӕрсгӕ-ризгӕ ӕрымысынц. Уыцы ӕхсӕв адӕм ӕнӕхуыссӕг фесты, хорз ӕмӕ сӕм ӕххуыс афоныл фӕзынд. Ӕрдзӕ хе уотӕ кӕнуй ма ӕрдзи нихмӕ куд ратохдзӕнцӕ, ӕндӕр айбӕл еугурӕй дӕр архайунцӕ куд сӕ бон ӕй, уотӕ. Хецауадӕ еугурдӕр ӕрбацудӕнцӕ, фӕййидтонцӕ, адӕн се нцӕ хъӕбӕр арфиаг сӕ еугуремӕй дӕр. Хецауадӕй дӕр, косгутӕй дӕр иронх бунати нӕ ан, в общем. Фӕндаджы сӕрты ахизӕн нӕма ис, ӕрӕхгӕдтой йӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дзы ӕрӕвӕрдтой сӕрмагонд гӕрӕнтӕ, ӕрбастой дзы лентытӕ. Ацы тӕссаг ран алы бон дӕр хъахъхъӕнынц фӕндаггон инспекцийы службӕтӕ. Иувӕрсты фӕндаг цӕуы Задӕлескӕй Мацутӕйы онг. Йӕ дӕргъ у 2 километры. Мацутӕмӕ бафтӕн ис ӕрмӕстдӕр рог машинӕйыл. Уӕзласӕн машинӕтӕн дзы ацӕуыны фадат нӕй. Уӕвгӕ дзы чи фӕцӕуы, уый дӕр хъизӕмарӕй амӕлы. Цӕун Комартмӕ ма объезднойбӕл цӕун ма йӕ ходовой халгӕ кӕнуй. Рӕстӕг берӕ цӕуй ачи объезднойбӕл ма машинӕ дӕр халуй. Фӕндаг нӕумӕй дӕр тынг стыр у, тынг рӕгмӕ хӕццӕ кӕны лӕг, фӕлӕ йер мӕнӕ ацы кӕй ӕрцыдис мӕнӕ фӕндаг абырынмӕ тынг зын цӕуӕн у. Ныртӕккӕ объезднойыл цӕуын хъӕуы, ма объезднойтӕ та тынг ӕвзӕр фӕндӕгтӕ сты. Рацӕуӕн сыл нӕй. Ма что подъемтӕ дзы ма машинӕ та нӕ фӕразы. Адӕмимӕ дӕр ма машинӕ нал цыди размӕ ма стӕвди машинӕ, подъемтӕ вот нӕ тынг зын цӕуӕн у. Адӕм рахизын кодтон, цӕмӕй машинӕ схиза, уый. Нӕ республикӕйы фӕндаггон комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм уавӕр ӕртыккаг хатт ӕрцыд. Кӕддӕр 1990 азы Хуссар Ирыстоны зӕхх банкъуыст, Дыгургомы уый расайдта лӕбырдмӕ. Фарон дыккаг хатт, уӕдӕ 3 километры дӕргъӕн фӕндаг 60 метры фӕфалдӕр. Ацы хатт ма йыл 20 метры бафтыд. Фӕндаг бындуронӕй сцалцӕг кодтой, фӕлӕ дон хиды бынты цӕуӕгау бирӕ нӕ ахаста. Сейсмологтӕ хъуыддагмӕ ӕркастысты, фӕлӕ фӕндаг цӕмӕн ӕмӕ кӕдмӕ афтӕ рацу-бацу кӕндзӕн, уый раиртасын кӕронмӕ сӕ бон нӕу. Ӕрмӕст уал рагагъоммӕ хатдзӕгтӕ кӕнынц. Фӕндаггон комитеты фӕнысан кодтой, нӕ республикӕйы ӕрдзон фӕзындтӕй ацы лӕбырдӕй егъаудӕр иу дӕр нӕ уыд. Геологон иртӕстыты фӕстӕ дзурын райдыдтой ӕппӕрццӕг фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны цалдӕр мадзалыл. Определим Дон иннӕуылты куыд ис ауадзӕн, уый тыххӕй ӕмбӕлгӕ куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй лӕбырдтытӕ кӕм ӕрцыдысты, дон уырдӕм мауал цӕуа, фӕлӕ хъыгдард кӕм нӕ баййӕфта, уыцы рӕтты. Хъуамӕ зӕхх бынтон ма сумӕл уа. Лӕбырдтытӕ фылдӕр хатт доны тыххӕй ӕрцӕуынц, зӕхх сцъымара вӕййы ӕмӕ базмӕлы. Ныртӕккӕ тӕссаг у ног лӕбырд ӕрцӕуынӕй, уымӕ гӕсгӕ фӕндагмӕ не вналынц. Геологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дыгургомыл Цӕгат Ирыстоны иннӕ кӕмттимӕ абаргӕ ӕрдзон фӕзындтӕ тынгдӕр тых кӕнынц. Лӕбырдтӕй уӕлдай ма дзы арӕх ӕрцӕуы дурызгъӕлӕнтӕ. Уыдӕттӕ куы нӕ хынцай, уӕд фӕндаджы цалцӕгӕй ницы пайда уыдзӕн. Уӕвгӕ та уыцы куысты хӕрдзтӕ республикӕйы бюджетыл ӕрӕнцайдзысты. Фӕлӕ хӕхты фӕхстӕ куы нӕ ныффидар кӕной, уӕд уыцы бюджет ӕрмӕст иу фӕндаджы тыххӕй равдӕлон уыдзӕн. Цӕмӕй афтӕ ма рауайа, уый тыххӕй федералон ӕххуысыл йӕхи ничи атигъ кӕнид. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕртты.